All right. Area. Area. Oh boy, oh. E be like say worry for you. Make I greet everybody around. Benin people dey here. Oba Togba, hey. See this self, e be like jazz. Ise. E no easy. All right, one more time, please put your hand together for yourself. It's good to be here. Put your hand together for yourself. E no easy at all. Anytime I come London like this, I dey happy. Especially when I dey see our brothers. Either you like it or not, don't get me wrong, Nigeria is the best place in the world. If you know you're in Nigeria, you're proud of your country, make some noise. No dey here dey make, oh, go home. Yeah. And una go see police tomorrow. They don go, they don go. These people, man, Nigerian men dey show love for London. E hard for you to see Nigerian man for Nigeria dey hold girl dey waka. Ha! Everything in this country, our Nigerian men dey copy everything. They copy their talk, they copy their life, they copy their character, they even copy their love. Nigerian man hold woman dey waka. Na when I come, na I know say no be love, na cold. With the kind cold wey dey, you must. I always tell people, please, the people in Nigeria, they don't really know what you guys are passing through here in Europe or here in London. Don't get me wrong. Una boys wey dey here, una dey make men for that side dey hustle. Think of how they want to come here. Any motor they produce, una don go take picture. Motor wey no be una own, wey they park im own, una go there. Una go write life in London. Guys go say, man, I must enter there. Please, if any of your brother dey disturb you, say, please take me to London. Don't bring him during summer period, though. They don't know wetin I dey pass through. I just dey here send them money. Una dey, una dress, una look good and everything. Those guys wey dey Nigeria, they dress pass una. They dey check internet. I'm telling you, if you go see Nigeria boys, all this ni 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 una dey speak. If you see guys for that side wey never even get V, talk less of sir. If they speak this British accent for you, you go run. When they disturb you, I want to come to London. No carry them come during summer. Wait. When strong winter dey, give them visa. Once they land, cold go enter their ear. Na inside only airport you go dey shake. Na here una dey. I fit go back. Person no fit die for this weather. When I see una like this, I dey happy because it's not easy to leave your country land, pass how many sea, cross rivers, land, come join them. They speak. Una own good. For London here, una own good. You speak English, fine. The one wey dey annoy me na Italy. You see Benin boy never travel for Nigeria, he don learn Italian. If he speak Italian from A to Z, they get schools now for Nigeria, British school, Italian school, different school. How somebody go just sit down? You see London, you see Canada, you see America, you just decide. No, sometimes I dey wonder. No, if na to blend for London, it's very easy. To blend in America is easy. Canada is easy. But come Italy, I dey wonder those Benin boys, once they land, give them one day. You no go know when e enter. Promeve. Oh, si pre pala puru de se prasa. Oh, do fere me se prete prara se prete pra. Because of that, they dey go Italian school. Get one guy, dey find visa, just enter Italian embassy. The guy don go school only 3 months. You know when you need something, you dey take am serious. The guy sef sabi speak Italian pass the woman wey went interview am. He never enter Italy once o. For Nigeria, then I for learn everything. Dey read, dey do everything, every day dey rehearse, promote, for better, move, sir. He just enter the embassy. The woman wey wan ask her question just say, "Hello, are you here for visa or something?" Instead of her to speak in normal English follow, he wan blend, say, "Man," he dey understand. He greet the woman, "Pronto. Vera pose parla, dove si tore me parla lu, don soprattutto, bebeto, ferme para." The woman come shock. Sabi this guy na Italian citizen. Now the woman look am again. Now the woman say, "Italiano." Now the guy say, "No, Italiano. Nigeria." The woman ask am again, "Profe Papa, Italiano?" The guy reply, "No, sir. Tome fili pala sida, Nigeria." That is my grandpapa, papa, papa, Nigeria. No re fene dusu, bene pusa, Nigeria. Grandmama, pole pise, Nigeria. Kole, bon papa, pole fiso bire pala mofete pata sukru pala lurupire ra, siro malano pile parasita, gracia, Nigeria. Sicolo, bebe, blu peristo, allora, Nigeria. Like the woman say, "Okay, you, lo fele puso, Italiano?" Say, "No, me, dove sola, Nigeria." Like the woman say, "Can I have your passport?" As they give the guy, they put big reject. One set for head. And the guy shout, "Allora!" Say you, if you enter Italy, even police, he go have to deport you. You dey speak thick, thick Italian. Nothing they no dey do. Nothing. All the things wey they do. Oh, why? What is the reason? People travel out, travel everywhere, travel around the world. Africa, Nigeria, everybody travel around the world. What are they looking for? Money. Money. We are looking for money everywhere. CAY, wear big coat. Pose with one bow tie. Money. Do everything. Come here now, see me now. You decide plant or dey talk, make people sit down, dey laugh. When me go sit down, make people dey talk for me, make me dey laugh. Money. Then the one dey vex me pass. When after you don work the money, work the money, work the money, you don hammer, you don get like 1.5 billion US dollar. Woman go come tell you say, "Oh, don't think I love you because of your money." Shut up! What do you love me for? Don't tell me that nonsense. I don't love you because of money. Eh? Man, let me tell you something. Money rules the world. I hate it when women try to make you to understand that, "Oh, I'm not with you because of your money. I just love you naturally." Even the Indians, when they start love with movie, they play music, they no dey do am again. They dey sell things for street now. If you go sing love music near India, if he shout for you, "Hey, my friend, my friend, if you know you are not here to buy something, go outside. How can we just come here this morning and be singing? What is wrong with you? Are you okay? That door is open, go outside." Money. Money rules the world. And I dey tell everybody, say, "God, Father Lord, bless me. Let me make good money so that I can get married to a beautiful woman." I dey marry next year by special grace of God. It's a time I need to settle down. It's a time I need to settle down. It's a time I need to get married to a beautiful lady. But before that, I need to engage her. Now I dey check. People dey engage. You engage woman because you love her. You engage woman, you buy her diamond ring. I dey look TV, I come see Kanye West bought engagement ring of 3 million US dollars for Kim. That is 500 million naira for engagement ring. Man, if you know you don't have money, please stay off of any woman. Please, women are not made to suffer. Nonsense. Women makes the world goes round, makes the world more beautiful. If you don't have money, behave yourself. Behave yourself. In fact, women are not looking for somebody to suffer with. Make it. Then they will come with you. That is why you are a man. You have to prove to them that you're a man. Go out there and work and stop complaining. Come on. I mean, man, 3 million US dollars for engagement ring. Then you see our Nigerian men, they are just there misbehaving. You just buy girl engagement ring of 100 pounds. Ring go come dey form line for woman hand. And you want make e dey wear that ring every day. That kind ring dem dey forget to wear am. Then the man go dey talk, "Hey, why did you put on your engagement? You wan peel her hand? Are you mad? Don't you see 3 million US dollars engagement ring? Buy that kind ring for the girl. The girl no go ever forget her." How? How can you just forget 3 million? Even though she go bath for bathroom, the ring dey there. The ring no dey fade, the gold dey shine, everything dey there. She dey bath, dey smile. This guy love me. Poor boys that dey jealous pass, you don't have money, you jealous anyhow. The boys sef dey give you body, you are complaining. What happened to your engagement ring? Are you mad? The Brazilian hair wey she wear tear pass the ring. And I'm working hard, man. I'm working hard so I can make good money and buy a diamond ring of 3 million. No, I get to break Kanye West record. Come on. I don't like dreaming. Come on. Think big, think big. And then the thing, I want to buy engagement diamond ring of 10 million US dollars. Put for woman hand. And some boys are too wicked. You go engage girl for 4 years. What is wrong with you? If you want to marry, marry. Nobody force you to buy ring. Man, if you don't have money, stay off from women. Behave yourself. Turn gay. Just turn gay. Nobody go. Just turn gay. Is allowed. Turn gay. Na me talk am. You no get money, no near. Na me talk am. I'm saying it here. Don't near one. Just dey. But no near me o. No weapon fashioned against my nyash shall prosper. I want to make good money, man. Money is good. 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 Men wey no get money, na dem dey control women anyhow. Billionaire like us, we don't do that. Na joke. And I dey talk now, billionaire like me. Some girls won't believe you. Is it true? Is it true? If you near me, eh? I dey tell people what keeps relationship. Today now, you see girls, "Oh, the kind of man I want, very tall." Yeah? Yeah, very tall, handsome, rich, God-fearing. You see that kind of person for Bible? Welcome to First View Luxury Hotel. At First View Luxury Hotel, we offer excellent service. Our rooms have all the necessary facilities to make your stay comfortable and memorable. You will also have access to internet service, breakfast, 24-hour power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charge. So what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishile off Raji Rasaki Road, First Estate, Amuwo, Odofin Festac, Lagos. For more information or reservation, please call us on 08075787135 or 08099900601. You can also take advantage of our online ongoing promo at www.firstviewhotel.com to make your reservation and payment for your favorite room, which attracts a discount rate. Please note, rooms are reserved based on first come, first serve. First View Luxury Hotel, experience the home of comfort. E dey come o.